Onom jabu dohot sikola sega hinorhon udan dohot alogo halis suksung di Mani Maraja, Kecamatan Sidabani, Kabupaten Simalungun, di hari Senin tanggal 20 Sadana Salpu. Dang hola jabu dohot sikola ale ona diluati sega do hinorhon alogo na sumari. Akabona ni haupe dohok marupa maninggang jabu ni pangisi niluati jala mangabati dalan di hutai. Marhite torangan ni parhutai hira pukul 2 botari Roma udan mardongan alogo na sumar mapaherba ko tarup ni jabu. Tuani dodang adong pangisi niluati na hasitan alai akan na sega jabuna gabe morok do tu jabu ni akasi solhot. Dianya itu hujan terus angin. Nah, angin terus musing-musing anginnya di sini, diangkatlah ini semua sengnya. Itulah. Bersama hujan deras gitu? Iya. Jam-jam berapa itu kak? Kira-kira 1:30 lah itu. Mohon bantuan aja lah kalau bisa bantu. Dunghira sumir sirudani marsirupa do parhutai laho payas jala padenggan akan nasega. Hirim dorhani parhutai anggia diurupi pamareta padenggan aka jabu nasega. Sian Simalungun Toba TV ma baritahon.